Czwarta walka na gali Silesian MMA 23, Formuła K1, małe rękawice, kategoria wagowa do 90 kg. Konrad Tlauka kontra Daniel Ścierski. No i tutaj więcej na pewno do powiedzenia będzie miał mój kolega Mateusz Marszałek. I rozpoczęliśmy. Front kick na początek. Panowie od razu weszli w mocną wymianę. Ani jeden, ani drugi nie próżnuje. Tak, żaden z nich na pewno nie chce odpuścić. Bardzo mocno kopują swoje nogi tymi low kickami. Tak, low kicki, szczególnie te na łydkę, to straszliwa broń, jeśli chodzi o Formułę K1. Daniel Ścierski, niebieski narożnik, czerwony Konrad Tlauka. Słychać raz doping kibiców Daniela. Miałeś okazję kiedyś posparować z Danielem na jednym treningu? Miałem, ale to były sparingi do jednej bramki. Zadaniówki, tak, wiadomo, to jest różnica wagi. Ale naprawdę wiem, na co stać tego chłopaka i Piękny jest ten doping kibiców Daniela. Czujemy się jak na jakimś meczu piłkarskim. ale widać w tym momencie, że Konrad naprawdę nie pozostaje dłużny Danielowi. Dobre przepuszczenie i przejście pod ciosem. Ach, Próba pięknie high kicka. śmignął tym high kickiem. Chyba takiego overhanda. Zobaczymy, jak kondycyjnie też panowie wytrzymają, bo naprawdę te tempo w pierwszej rundzie jest bardzo wysokie. Ja bym powiedział, że jest nawet zabójcze. Tak jak wspominałem, Konrad tutaj zachowuje pełny spokój. Konrad właśnie tak bardziej troszeczkę na boks jest nastawiony niż na taki typowy kickboxing, chociaż teraz ten middle kick był ciekawy w jego wykonaniu. Ale żaden z nich nie pozostaje sobie próżnym. Równa runda, boks można powiedzieć po stronie Konrada, natomiast Daniel, kilka akcji kickbokserskich było naprawdę wyśmienitych, no i ten high kick, który tam śmignął nad głową, gdyby doszedł czysto, mogłoby się skończyć różnie. Ciężko jest tak naprawdę o stwierdzenie, kto tą rundę wygrał. Bardzo ciężko, naprawdę tutaj nie zazdroszczę sędziów, ponieważ mają ciężki orzech do zgryzienia, aby w tak wyrównanej rundzie wskazać zwycięzcę. Właśnie mamy teraz tutaj powtórki najlepszych akcji z pierwszej rundy. Panowie już gotowi. Zobaczymy, który z nich lepiej odpoczął, który z nich wyciągnie wnioski na tą drugą rundę. Jeden jak i drugi zawodnik już gotowi i zaczynamy drugą rundę. Wsparcie kibiców już od pierwszej sekundy drugiej rundy. Ładny low kick w wykonaniu Daniela, ale
Konrad cały czas do przodu tymi bokserskimi akcjami. Pierwsza krew delikatnie się pojawiła. Z tego, co widzę. Tak, te małe rękawice potrafią siać spustoszenie, jeśli chodzi o zadawane ciosy. Szczególnie w formule K1. Tak jest. Daniel musi bardzo uważać na tą prawą rękę Konrada. Tak, on szykuje, tak. Cały czas ten prawy jest taki wyprowadzany nie w 100%, ale czuję, że on właśnie jest naszykowany na zadanie. Bardzo mocny, teraz piękny lewy sierpowy w wykonaniu Konrada. No, ale ta prawa ręka, tak jak wspomniałeś, Mateusz, jest tutaj cały czas naszykowana. No i Daniel już tutaj krwawi spod oka, jest nawet spore te rozcięcie. Konrad cały czas zachowuje pełny spokój. Wygląda to trochę tak, jakby dał się wyszczelać Danielowi. Tak, dokładnie. Tak jakby przeczekał tą pierwszą rundę po prostu, żeby Daniel wypruł się z sił. Ale te low kicki u Daniela cały czas funkcjonują. Gdyby dołożył jeszcze po tym low kicku jakąś akcję bokserską, no to wtedy była już by pełna satysfakcja i na pewno puszczenie oczka w stronę sędziów, że mogą to punktować na jego korzyść. Ale obydwoje z panów właśnie spuścili z tonu. Troszeczkę zwolnili. Tak, no to tempo w pierwszej rundzie było naprawdę zabójcze. Przed chwilą mogliśmy zobaczyć ładne, wysokie kopnięcie Konrada. Konrad gdzieś potrafi bardziej te siły, można powiedzieć, rozkładać na cały przebieg pojedynku. Tak, to jest akurat bardzo trafna uwaga. Ale dobrze wiemy, że stres niestety też dużo tlenu zabiera. Daniel tutaj walczy przed swoją publicznością. Tak jest. Jest to tak naprawdę Dodatkowa presja. Tak, dodatkowa presja i druga walka w jego karierze. Jest ten prawo, o którym mówiłeś. Ten prawy prosty siadł. Taki Superman punch ze strony Konrada. Koniec drugiej rundy. Druga runda tutaj według mnie dla Konrada Tlauki. Tak, zgadzam się z tobą. Przede wszystkim celniejsze ciosy. No i widać, że zachował tutaj, jeśli chodzi o tą kondycję, więcej sił Konrad niżeli jego oponent. Wydaje mi się, że pierwsza runda była delikatnie dla Daniela ze względu na niskie kopnięcia. Tak, te low kicki naprawdę, to mogło być punktowane, ponieważ one przesuwały cały czas Konrada. No i trzecia runda na pewno będzie decydująca. Kto wygra trzecią rundę, no to wygra całą walkę. Bo druga runda zdecydowanie dla Konrada. Ale to mogło być właśnie tak, jak ty powiedziałeś, że Konrad chciał w pierwszej rundzie dać się wystrzelać Danielowi. Ale zobaczymy. Trzecia runda jeszcze jest przed nami, jeszcze panowie mają szansę po prostu bez żadnego kalkulowania przeciągnąć ten werdykt na swoją stronę. Teraz widzimy na powtórkach, jak Konrad praktycznie co każdą akcję kończył tym swoim prawym sierpem akcję. I rozpoczęliśmy. Bardzo ładny podbudkowy w wykonaniu Konrada. Low kick w wykonaniu Daniela, ale nie jest dłużny Konrad. Zadaje 2 low kicki i trafia prawym prostem. Ewidentnie widać, że Konrad jest świeższy od Daniela. Ale to jest K1, małe rękawice, tu może się dosłownie Jeden cios, szczególnie w wadę 90 kg, może zmienić cały przebieg pojedynku, a także odwrócić losy. Tak zwany lucky punch. I znowu wysokie kopnięcie ze strony Konrada. Konrad od drugiej rundy bardzo dobrze uaktywnił te swoje kopnięcia.
Tak, mówię, że w pierwszej właśnie był boks, a w drugiej już właśnie te akcje kickbokserskie były takie w pełni przez niego prowadzone. O, ładne latające kolano. Ale chyba nie naruszyło to Daniela. Nie, on to przyjął na gardę. Jeszcze 1,5 minuty do końca walki. I tutaj ładne uderzenie ze strony Konrada na schaby. Ale Daniel naprawdę twardy, charakterny zawodnik. On nie wymięka. Warrior z Katowice. Tak jest, twarda szkoła. Siatką tam Konrad w natarciu. Daniel. Daniel oddycha już rękawami, ale nie poddaje się. I teraz trafił Konrad tym wysokim kopnięciem. No do jednej bramki tutaj w tej rundzie. Daniel, jeśli chcesz wygrać tę walkę, musisz ruszyć. - 15 sekund do końca walki. Czy któryś z nich odda ten ostateczny cios? I mamy koniec walki. Niezależnie od werdyktu, dziękujemy panowie za dobrą walkę. Tak, bo właśnie bardzo tego mocna, oczekują twarda walka. kibice. Kibice zadowoleni, biją brawa. Brawo Daniel, brawo Konrad. Bardzo dobra robota. A już Przenosimy się do oktagonu. Zapraszamy sponsora walki. Radca prawny pan Arkadiusz Taras. A zatem, drodzy Państwo, jednogłośną decyzją sędziowską zwycięzcą tego pojedynku Konrad Tlauka!